2009 Cadillac Escalade, motor 6.2 litros que traía mucho ruido. Ya se quitaron los pistones, bielas, tapas del cigüeñal, ya se estaban gastando los metales, tenía baja presión de aceite. Aquí están los metales. Ya estaba para desvielarse, aquí estaba perdiendo la presión de aceite por estos metales. Estos son los metales de las bielas. Ya traía ruido de metales el motor. El árbol de leva no está tan mal.